Jotono phung kaham, tini ang mui sungnai, rang rok bazar khaiyani tiyar khai tongo. Omo khe chakumra bubar bo serwi rwnai, omo khe kangrok bazar sernai sotwi bului tongo. Joto nai tongbaidi ang bazar sernai tabuk, kangrok bazar serwi tini ni mui chalaina. Tei thaipung bwchwlwi alu bo. Kangrok bazar serwi tongkha. Alu rok, oro twma twma rwjak, moso kwthang, thaipung bwchwlwi, alu, tei sotwi doro bo rwjak, motom nwngjak. Tei oyang khe kangrok bazar serwi tongo. Sernai kangrok bazar thokjak ang khe belai no. Kangrok bazar thokjak, yang khe paina rwkha 20 taka khe.